Galway. How are you? An Comhdháil ÉCC óstáil ag tíide ceithre go leis an EBU agus is teachta chéile in na daoine ar fad ins na cruiltaí seirbhíse ná an Bhailigh a fud na Eorpa a bhíonn sa pléile cuasaí an Cuimsiúachta nó DEI, Diversity, Equity and Inclusion. Na gnéise seo ar fad a bhain le cónais Éagsúlacht. Tá na gnéise an tábhachtach gon sochaí, agus má tá sé tábhachtach don sochaí, tá sé tábhachtach don na meáin chúrsaíte, má tá na meáin chúrsaíte lárnach is sochaí na héireann. Agus tá an Comhdháil seo tharbh tábhachtach mar tá grúpaí éagsúla a bhain leis seirbhísí craoltóir a Bhailigh ar fud na Eorpa in seo an Ghaile. Tá sé sin an tábhachtach go bheicach siad san méid thar siúl ó híomh na gnéise sin go mór ag tíide cethair, agus go bhfuil muide freisin faoi méid thar siúlach ab sin. This conference is an amazing opportunity every year to gather public broadcasters from around Europe to share their best practices, but also set the scene on what the common challenges are they are all facing in terms of diversity, equity and inclusion around the continent. And having this conference hosted in an area like Galway, which is so culturally diverse and where minorities have such a big place in society, is truly an opportunity for these broadcasters to see how a public broadcaster is bringing these issues to the audiences. Tá sé sileir a géiste leis na cainteanna ón eagraíochtaí éagsúla bhíonn sa cabhra le daoine atá faoi bhrú nó atá mar bhinlaí in san sochaí atá gan in éireann. Go bhfuil sé tábhachtach amach glórach ab sin agus go méidir le feiceáil ar scáileán agus go mbeadh tacaíocht le go bun na meáin seirbhíse Bhailigh ar fad ar fud na Eorpa. Lena go scéalta chuir chun cín agus iad sanna chuir chun cín mar dhaoine tíbh si gona heagraíochtaí bhfuil mu a gobaríoch. Ó híomh Comisiún na meáin hain, bí muide gur cónais Éagsúlacht cormíocht na gnéise ar fad a chuir chun cín trí scéimení éagsúla oireachta, fólama agus mar sinnte. Agus sinna chúis go muid an seoine chun an obair tarsúlaine chuir aniuil a chomáile sin mar bhí marach an féchaint ar an obair tarsúil hana hain, agus tá sé feiciana seoine ah hana hain na grúpaí éagsúla in Ghaile tá duine go leor obair má tá an tíir seo le dul chun cíine agus a bheith oscailte agus caithfeile daoine go cortham agus go féráilte go tá tábhachtach go bheicfíar sin na meáin chúrsaíte agus sinna chúis gon an Comhdháil seo chu tábhachtach.